Good morning, good morning, good morning. Dya ra man ta, guys, sa atun nga fish pond. Malagaw kita anay dya kay Sabado man, makalagaw-lagaw kita anay kadya nga adlaw. Kay wara man ta ti iba nga obrahon gid. Isurbihon ta anay atun nga taramnanan nga dya. Surbihon ta kay wara man ta. Galubong man ang kahig ko. Para ang mga pato natun dya, guys, na maano natun, na daralagan sanda. Diin mo magaragi, dya maagi sa pihak. Tan-awon ta, siak-siak run, guys, ang akun nga libut-libutan kato, siak run kay wara gani tiyempo. Mga tinamnan ko, nadurura run, ah. Wara ti tiyempo ta kadya. Sige ta kang ano sa atun, may buhi run balunggay. May balunggay kami nga nabuhi run, guys. Ang tubo, duro tubo ta, basi bay surihi, mahimo kita nga asyendero sa atun katuboan. Asyendero sa katuboan. Na, guys, tama kasiak, guys, ha. Sa atun nga iadtunan ko to ya sa unahan. Kay para nga malimpyuhan natun ang atun nga palibot kay gamay ang space katun nga sapat nga andang ginalagawan. Ti amo ra nga ginlibot-libot ko kadya, Sabado pa man, wara man ti duro gid nga obra kadya. May dya man ni nga obrahon, pero kay tinatawag bala nga kon di pagtiyempuhan ang imo nga mga tanum nga dya, mapatay lamang sanda kadya, ti wara ginaasikaso mo. Itsura kang mga pato ra, ya. No. Indi run ma-drawing. Itsura da kay natawag bala gani aw nga law-law bay anda nga sirayuhan. Dalum gali dya. Amo run dya, guys, ang mga tangkong nga nagamatamat man da gali kaun kang mga pato, no, mga tangkong, no. Kadya lang ta kamaan, guys, nga, ano mo, pira ka adlaw run ako nga wara kalantaw sa akun nga, ano, ka pato. May mga itlog sanda man. Duro run, ha? Sanda run. Ha? Tiyawan, timo kara ka, ano, kananda. Nan. Ha? Nan. Gatrinanga sanda. Wara di matanga sanda kara kay. Duro man gali dya ra nang ano run kang ano. Napatay nanda run ang tanom. Tumba run ang kudal. Patay man dang niyog. Amo dya, guys, kon gamay lang lagawan kay imo nga sapat. Indi sanda lagi maano gid kamayad, no. Mga tangkongan namun dya run dya. Amo ang tangkong kay dya, gurang run. Pasensya lagi sa nangayo tangkong. Wara run ti trulaun. Buta run kang ano, ang hilamon. Indi run matipanan gani kay tawag nga ang tiyempo natun bay. Balay, pag-uli sa balay, opisina. Tapos, gapamaligya pa. Mura, ano lang ta, guys, magtinandes kita kay para nga basi bay surihi, makita katun nga mga kilala nga, ay, nag-asenso si Rocky. Negosyante, vlogger, mangunguma. No? Amo ra nga wara gid ako kara, guys, nagakamayha sa akun nga ginahimo kay, ti siyempre, para man ra sa karaydan ta, indi man dya para sa, ano, nga ginahimo ta man nga katandes natun para makakwarta man ta. Ay, budlay, guys, nga wara ka ti negosyo kadya. Bisan wara ka ti nasagod-sagod nga sapat, ti mabakal pa timo, aw, kay imo nga iriyawon kon may dya lamang kaw nga pwede yawon. Ti amo ra, guys, nga ginapaduro ta anay atun nga mga sapat para nga mairiyawon ta bala, indi run ta magbakal. Indi run ta magbakal katun nga iriyawon kay may dya run tana, uy, mapili lamang kaw run. Di ba, no? Amo ra nga dapat ang himuon natun. Sagod ta anay samtang wara pa ti, ano, wara pa ti obra man gid, amo lang ra gapon lang tunan ta. Bisan wara lang bay ikaw ti, ano, kon may sapat kaw. Tawhay run, guys, no? Mga tanum-tanum ka laswa, no? Tigabang namun, tambok-tambok run tigabang. Pero ang nakita ko lang, guys, nga, ano, may gani ba nabuhi amun tanglad. Ang tanglad nagpunsok run ra, nagtindog. Ay, binuldos bira kang bulldozer nga, ano. Binuldos ka bulldozer. Nga daw backhoe bala. Amo ra, guys, nga, ha? Nagtirindog pati akun nga mga, ano ya, mga tubo. Nayunggit ka nga ti tubo naghimo tana nga, ano, nga skeleton, natawag lang nagtindog. Wara nagabatang, nagabatang ra mo. Ay, sadya lang, no? Sadya gid man gali, guys, kon may imaw ikaw, guys, nga daw medyo, ano, gawa bala, medyo di lang sakto ang ana nga, ano, nga isip. Kay garat ta buldos na dya sa balay, taramnanan ko. Ti siguro di kwenta ra kang mga lamog-lamog ya. Ha? Tama kasi ak, bay. Ti amo ra nga ginsurvey ko kadya nga Sabado, daw kadya lang ko nakatiyempo. Pero ang tangkong nyo, guys, ha, pasensya lang gid kay gurang run. Puno bilin. Ti kon makaalam man kamo kang ana paklang nga daw mala, daw kahoy mo. Pero nami, guys, no? Makita nimo ang basta aga pa ikaw gali nagalibot-libot sa imo, makita mo tanan nga mga tanom. Fresh na fresh gid pa sa amon tighabang. May gani ba, wara ginbuldos. Nakapatong pa sa kahon. Pero ang mga imaw na kara, guys, nagtubo man, nami man, ha. Kay ginbuldos man ra ka ligad. Lilibuton ko pa to ra karon, guys, ang sa gwa. Kay para nga maano natun ang atun nga, ano bala, siok. Ano mayad kanya man, iyanan. Nga mga saging ko ay karamatay run man. Kay wara ko gani matipanan dya sa pirmi natun nga adlaw-adlaw natun nga obra. Bisan madto lang ko gin-istramnan dya, aga lang, mahapon. Wara ko gadto ibang adlaw. Kay ang oras mo gani lamang bala. Ang oras mo, di mo run maano, di mo run marayray ang oras mo, ti pagkaabot sa eskwelahan, aga pa ko gahalin. May estudyante. Tapos mangmigya anay, no? Wara pa may alas 8, manigya anay. Ti, yadi pa ang ano, ay 200 pesos. Kita mo sa maligya lang. Ti, libre naman dapli, kag may panggasolina pa ko. Yung mga kasapatan ko, mga ano lang dya, guys, mga kung sa ano, mga sideline. Sideline. Duro lang. Pero lang alang pa sanda ra, guys, di pa ra pwede miyaw. Kay ang pira lang man ka bilog dya kara nga munga na. Tapos iba ra mga bibi, pato ra man, iba-iba kara mga bibi man. Ti ang mga munga karang gaitlog. Daw darwa pa lang gani siguro ang gaitlog dya kara, pero iba bata pa, di pa pwede. Amo ra nga mga nami sanda kara, guys, puro sanda kara nga puti. Bibi pato lang dyan kara ang isug gawa gid. Man. Kaya, pangalan naman nimo nga, ano, balay ni Brad Ricky, yan. Amo dya nga para-parador na nga di masidlang balabaw. Pero gin-ano ko ra, gin-ayos ko ra. Gin-ayos ko ra na nga para-parador. Ay, para nga hindi bala maano. Kag makita mo nami, guys, kon aga pa ikaw gali nagalibot sa imo taramnan, nami tan-awon ang bag-ong tapos uran, mga lamog-lamog, nami, mga green-green ang mga tanom. Daw fresh, mga preska-preska ang mga dahon, parehas sa akon. Nga preska ti paminsaron. Sabado bay. Amo ra, guys, nga duro gid natun nga malibot, no. Pero hindi, wara ko tiyempo, guys, nga maglimpyo dya kara, pero kay sige lang. Kay may time kara nga makalimpyo ako kay si ang atun nga Brad Ricky, patiyempo-tiyempo man ra mo, kon di mo ra pagsugoon, di man ra mag-obra. Ti pas kanira, ginbana naman ka screen. Tapos ang mga pato to iba nagsurulod. Duro sanda kaya, guys, mga siguro mga hapit sanda run mga 50 ka bilog. Gamay pa gani ra, no. Para nga mawa naman natun, no. Kay to iba sa ano, galangoy-langoy, to iba sa dalom. Kay amo ra nagsurulod ba, di nagaragi kara, di man-an ko di nagagi. Nan, langoy-langoy sanda, nan. Kita nyo, guys, no. Ginapakita ko lang kaninyo ra ang atun ginaobra, pirmi bala adlaw-adlaw. Aga hapon, amo lang ra atun nga maanam pirmi. Kag amo lang man atun nga kalingawan. kalingawan natun sa taramnanan. Tapos nagaparuway man sanda kara man-an, basta naga-live ako kara, guys. Gapamunong man sanda kara basta ga-live ko. Pero kay dya ay naga-video lang. Pero kapilag man sanda man-an mo, gusto nanda makita anda nga mga tsura kara kon tuod nami baya. Kapanilag man sanda. Mga buot man, no? Mga buot sanda. Amo man na kami. Kon ano kami kabuot, amo man kabuot sapat namun, gapamunong na kara. Sige guys, thank you for watching. Bye-bye.